Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũũ kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi. Karibu sana mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV kĩlungunĩ kya Mbenzi. Nyie mbĩte Star Kĩvĩsĩ, ĩla ĩluma itangwangwa ya kĩvandĩ vembĩta Peter, nĩ mũtuse na nĩ wa Maũnda. Kĩlungu kĩĩ kya Mbenzi kĩthaa kyũkĩte kwondũ waku, nĩ kenda wĩkwatĩe ĩvuso ya kwĩkwatĩa Mbenzi, kana ĩsyĩtwa ĩla ĩ mũtaanĩ yĩ nguma mwĩtanaa nĩ baby kana abebo waku. Na ĩndĩ tũeke tũlike nthĩnĩ wa date ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũĩ, twone vekusu ata. Nĩtawa Ben, kuma kũndũ kwĩtawa Makueni, kũya Wote. Nũkie kũũ Mbenzi kũmantha mũndũ ũtonya, yani kũmantha mũndũ ũtonya kũkata my love. Okay, nyie nĩtawa Mercy, kuma kwitũ nĩ Masaku Town. Na nũkie va Mbenzi kũmantha mwanaume mzuri, ũla twĩsaa ĩthekala nake, tũkendeanĩasya ĩmwe. I'm super. Yes. Mũseo. Ĩĩ, nĩ mũseo. Wĩtawa ata? Naitwa Mercy. Wĩtawa Mercy? Yeah. Nĩtawa Ben. Nice name, by the way. Thanks. Asante. Home nĩ va? Home kwetu ni Masaku Town. Machakos, Machakos. Yeah. Okay, nyie nĩna like, na within no wambendeesya. That's why ti vano nĩenda tũbonge one two. Oh. Nyie nĩtawa Ben, home nĩ Makueni. Place yĩtawa Wote. So, kũvĩ ũndũ nĩw'o wanibamba na nethĩa no nũko nĩvuta vakuvĩ naku ĩthĩe nĩtaneena one two. Oh. Ka wĩ nĩwĩtha wĩ in a relationship? By the way, ndienda ĩsoko no ngũmi nĩ mtaani. Ah, yes, I in the relationship, any. Ni single and looking for a good man. Mwenye ata suit my needs. Suit, what do you mean? Wĩmaanisha, ũla uko mwenye nitamtegemea. Nĩ ready vala vatonyeka, lakini pe kũmwe wĩthĩaa mũndũ ndesa ũvikĩla, vala ndavikĩla ko nĩsa ũvikĩla. Lakini vala ndonya ũvikĩla, ũkanenga mwana ĩ. Ntyo ngũsũvĩe vala vatonyeka mwana. Oh, okay. So, wona ata? Twende, ndiendee kũmanya. Nĩngwenda tũisosha one two. Na ndwĩnesa ndavya dislike na likes yaku, by the way, ndikese kũvĩta wrong side. Okay. Dislikes yakwa nĩ mũndũ ate mweleu, mũndũ ate straightforward, mũndũ ataeleawa, mũndũ ate na tabia nzeo. Nzeo syĩthĩle ata? Mwenye ana tabia nthũku. Me, I don't like men who take drinks, who misbehave, and who are not good examples on society pia. Nĩ kĩndũ kĩla ĩmenete mũno kwakwa no kelele. Oh. Nendete mũuo. Such things. Lakini mũuo ũka from the man. So, kama mwanaume a provide. Ah, hiyo nao na promise, by the way. Naweza ijenga viti sana. Nĩ ici nĩndonyete, by the way. Okay. So, ndũka worry about the, nye happiness, nĩyo ĩthaa ĩ portion yakwa. Na kĩla ĩmenete kũũ ĩũlũ wa nthĩ nĩ ũvũngũ. Ngava ũkandavya ũkweli ũkambĩa, "Nye kwanza ũnũkwona veni, nye nĩna mũndũ," so. Okay. Kava ũkethĩa nĩnĩsĩ, lakini kũte kwĩsa kwona mathĩna ĩtina kana ũkambĩĩa ũnicheza baadaye nalikile. By the way, nye nĩthaa, nenda nĩthaa ndĩsĩ reverse. Oh. Mi sijui ile reverse, so nenda nĩthaa nendaa na ndĩsya, ndĩsĩ, yani ndĩsĩ ũkola kĩndũ. So wĩtha wĩmbũmĩsya ngoo. Okay. So now, ve kĩndũ naĩlĩte kũpromise kĩtawa trust. Na umĩlyo. So, nĩkwatya nombelewa. Ĩĩ, ngũkwelewa. Okay. But you look nice. Thank you. No nĩbambĩte mwisho, by the way. Nĩwe nĩwe mbũmĩsya ngoo. Nĩwe wano kakwata. Isu nĩ heartbeat, by the way, ũndũ ĩkũnĩte ata? Nĩkũnĩte nesa. Yeah. How many relationship wĩthĩte nasyo so far? So far, nũkwona my age, ndi kamwana kanini. Nĩkũmaanisha naĩlĩte nĩona experience. So, ma heartbreak mo maingĩ nĩkyo kĩtumi ndenda fall in love ĩngĩ vandũ vena thĩna. Okay. Nĩse kwambĩĩa kũũmĩa ngoo, kwĩkĩa itau sya ngoo nũelewa. So, nĩkyo kĩtumi ũkwĩw'a ndikwĩa kĩ kĩndũ kĩ maana kũũ ĩũlũ wa nthĩ kĩtawa trust. Nũkwona ya kĩla kĩndũ kyonthe kĩthaa kyathũka. Kana wona ata? Nĩw'o. Nĩw'o. So, wĩthĩte relationship syana? Ndiokũlya ndũnandavya. Taseme serious relationship nĩ itatũ. Itatũ. But itha syaĩ serious, nĩkĩ sya wa break ye down? Wa break. Mbona wa partner mo itha syaĩ serious? Vethaa the reason ingĩ syĩthaa behind. Vethaa ũkethĩa kĩndũ kĩ, nũsiasya ũkethĩa relationship ĩno ĩ work. Ũkethĩa mũndũ, as in, ũkethĩa mũndũ nũkũkũmĩsya, yani, na ũtavya ndivata kelele kĩndũ kya mbee. Vandũ angĩ wĩthĩaa kwake kũea ngewa na kyake kũea ngewa nini, kelele iwe mwingĩ, nĩ kũsoma ũsoma ũte maana, na kũlea ongelewa. Okay. Nũndũ wa, ve maũndũ amwe wĩthaa ũkalea ongelewa, ũkethĩa, as in, ũkaumaala oyu ũkoka ũkambĩthĩa nĩona mabesha ala makwa na ma classmate tũkethany'a o vandũ. Ũkaka put in another way kana nĩtangũcheza na of which nĩnĩngũnaa syĩndũ syakwa na umĩlu mwingĩ mũno. Oh. So wĩkona ata kaili? Ti vathũku. Ko kalodi mũno akilinĩ, nona ikasũanĩa na vinya mwingĩ. No kwĩsilya, ti kathũku. Kĩsilya mĩthenya nata? By the way, sawa. Sawa. Ketha ũsovete ngoo, ũndũ ũthi ũsovete. Nũthi ĩtunĩ ya maũ. Kana nata? Sawa. Kama nina kadrink vandũ mboka, kuna sip. Asante. Very nice. Thank you. So, are you, nũĩkaa wĩa wĩva kana what do you do for a living? Nye, saa ingĩ nĩngũnaa hustle mbingĩ, nĩkaa nĩla online writing, syĩndũ mbingĩ. Oh. Okay. Naku ũthũkũmaa va? Nafanya ni attachment at hospitality. Okay. Yeah. That's why. I wish you all the best, by the way. Thank you. So, mwĩwĩsa ũkwata job place fulani. And I think sisi together tusherekea matunda ma wathi mwemwe labda. Ndio? Ndio. Okay. Kwa mbungamanĩsya height yaku. There is a certain height of men I want. Uko 5 point what? Estimate. Okay. Sawa, ikala nthĩ. To me, nenda mũndũ wĩna masculine height. Ndasa, wĩnaona wĩ mũkuvĩ vanini. So, what do you mean? Sijapenda height yako. Vile niko na hopes hizo zote bana, nakuweka na hizo disability. I don't think whether kĩndũ kyu no vata mũndũ kwĩtha in a relationship. So, wĩmaanisha mũndũ kwĩtha ngetha nĩ dwarf, nĩkw'a nĩ single. Nĩ ndienda date mũndũ mũkuvĩ. Nĩkĩ na ninya ngonaa kũu ungu yona wolo. Okay. Wona ata? Ti vathũku. Kwamba ũkesilya vanini ndũkĩlye. To me, unajua. Mũndavye kĩndũ kĩmwe. Mũndũ, vai kĩndũ kĩvoseawa. Situations ivoseawa. So, in a relationship, ndwĩsa kũforce nũndũ wĩ mũndũ mũima. Ndĩũlasimĩthya kĩndũ, ve kĩndũ kĩtawa right decision, na nĩwe ũmĩsĩ. Yeah. So, choice. Imanawa na mũnene. But ve quality ingĩ nasyo waĩlĩte ũsisya. Quality. No ũkwata mũndũ ũsu wenda mũasa American height, but ailea kwĩtha na ĩla humanity, kana ũkethĩa mĩtuo yake ti ĩla ũmyenda. Oh. Okay. Na ũkethĩa ũũ nake ũlea mũkuvĩ nini, features isu ũlea nake nĩwe ngoo yake nzeo vyũ. Nĩwe ũtonya kũsũvĩa to success. Oh. Maisha tũsyaasya ma future, tũsisya maisha momo. Okay. Sawa ĩndĩ. Naku qualities syĩva wenda? Qualities? Mbora mtu akuwe caring, obedient, na ti mũndũ wĩ ngũlũ. Nyengĩte ngũlũ nũndũ nĩ wia. Oh. Nakwa nye nĩ ngũlũ mingĩ. Kau maanisha, wenda ũmaanisha ata? Ngũlũ syakwa nĩ mingĩ mũno, nye nĩ ngũlũ. Mũndũ angosea nĩ ngũlũ. Nĩsĩ ko ngũlũ kũte ũthatu. Oh, okay. Ve ngũlũ sya matharau. Sawa. Aya, na miaka yaku nĩ yana? Miaka yakwa? 27. Oh. Naku? Nana by the way. Nĩw'o nĩ na 20. 20? Ĩĩ. Ndo ici no nzeo nayo. Kwani the age gap ni sisi ata kwani na age ya mbaba? Asante. Kwani na age ya mbaba? Age yaku ti nthũku. Okay. Yeah. Tondũ ngendo ũngũlyo ũta wĩw'aa ũte vata wĩw'a no wĩ vata wĩw'a. Nenda kũkũlya yo nini? No. How much do you earn per month? Because that, ndienda ũtwawa kana kũdate mũndũ ũte na mbesa. No, don't be a gold digger. Hiyo si gold digger. No, what is it? Nĩsĩ, ve kĩla mũndũ ena standard yake. Ve mũndũ ũkwenda mũndũ wĩ vaya. Mũndũ mesotethania. Oh. Actually, angũtavye kĩndũ kĩmwe. Earning. Vile na earn leo. Nĩsĩ ũndũ ngũani ũmũnthĩ, labda tiw'o ngaani ũnĩ. Na job ĩla ngũkũna, ĩthaa yĩna just yĩna salary ũngamĩle vandũ vana ndonya kwasya wĩvo ngili. Saa ingĩ no ithi vu ikaiũlũ, no lawa. So, we wĩvawa salary kana nĩ wages? Just wages. Wages. Kwani kĩla mũthenya wĩkaa wĩa wĩva? Nyie nĩngũnaa business tofauti. Ta ĩva? I might be, nĩ saa ingĩ nthũkũmaa marketing. Na ila mindo, ila online writing, vitu kama hizo. Oh, sawa. So, to maisha. Mbora kila siku, kila mũthenya nĩnĩkata, nakwata riziki, so unaona. Na kĩla mũthenya ĩtaminĩa Ngai evo nũndũ wa ũnĩ. Labda nĩũvingũa mũomo ũngĩ vandũ ũkwona atotevo. Okay. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũũ kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ mbenzi. Meeting yakwa naku nĩ ũbamba kana nĩ ũvoo? Yo vau katikati, ina nibamba na ina nibo. Nina ũvoo, wenda asu? Ndona nibo, ndiasĩwa nibo, ĩ vau katikati, range ya vau katikati. By the way, nĩ ũmwe ũkomana naku. Namba ĩyo mũtũngĩe mũvea. Nĩtũngĩe Ngai mũvea kwa kũkũmba wĩ mwanake. Asante. Wendeesya, wĩlĩtha wendeesya methonĩ ma andũ aingĩ. Lakini nĩna wĩkwatyo labda. Keka nũmbĩtĩkĩlĩla wendi wakwa. Ũkambĩkĩa vandũ ngoonĩ yaku. Nĩtha nĩ na ũtanu mwingĩ mũno. Waelewa? Ĩĩ, naelewa. Chao. Wana. Twende ĩtũmanye na twende nĩmanye. Nini syanza syonthe wĩ nasyo on your fingertips. Mana nĩ tĩmanyane tende na tĩvai. Kĩla tesi chao, kana no labda behavior, no nĩsĩ no care. Kana wĩthwa wĩkĩa experience fulani ya wĩti, no wakomania heartbreak kana. Experience sya ĩtina. By the way, no promise ndisyo heartbreak. Even ndũkaya. Ona asu angĩ ndũkaya mokie. Nũndũ wakwa seriously. Ona asu angĩ mokie mayasya ũu, lakini nakwata the same same. Nakwa kĩla ngũneena nĩneena from my heart. Na nĩ ũndũ ngũkĩ express. Nĩnende kuma nthĩnĩ wa ngoo yakwa. Na kĩndũ kya mbee ketha ndiĩkenga, ndisyo kũkenga. Okay. So mimi by the way, ndienda kũtũmĩa, no. Lakini ngwenda ĩ, kĩndũ kĩla tũũneena vano kĩthe kĩ kya maana nũndũ wa ũnĩ witũ, kana wona ata? Seriously. Ni serious by the way. Okay. Na jokes nyingi. Ũndũ ũkwona ndangu joke nĩthaa nĩ serious by the way. Kwoou asũanĩa kaĩndũ kau nesa na ka digest ĩsiana kĩvavanĩkĩo. Sawa, ngũisũanĩa. Ngũsũanĩa. Kũlea ĩ. Mana ũvakĩte tindo tũnĩ. Ninye nĩvakaa. But naturally wĩ mwanake mũno, by the way. Ona ũkamaĩkĩa lipstick. Yalĩtwa kwenda wĩlĩu. Te makeup. O vala twĩkaa wĩa, tũtavasw'a twĩkĩe, tondũ nĩ twĩ serve andũ, twĩthĩe atheu, na wĩthĩle twilye nesa. Ndingwelewa by the way. Na nzw'ĩĩ yaku, ndinamyenda. Nĩkĩ? Just a lifestyle. Ndiendete andũ mekĩa nzw'ĩĩ silye ũu. Nendete ala menzaa. Nzw'ĩĩ isu nĩ nzeo vyũ. Ona ithyĩ ũndũ. No lifestyle yakwa. Ai, mũkomana na mũndũ wĩna wenzete nzw'ĩĩ ngũno. Lakini ũkethĩa maũndũ ala wĩnamo mathũku mo maingĩ. Na nĩ mũndũ wĩna dread, wĩna ngoo ntheu. Na ũseũvasya nzw'ĩĩ yaku na mbesa syana? Just 1,000 per 2 weeks. 1,000 per 2 weeks? Per week kama after 2 weeks? After 2 weeks naifanya tu maintenance. Oh, okay. Kama yaku na, but ilikuwa maintained. Ina process. Wekie maintenance lastly ĩndĩ? Within 2 weeks? Nĩtialĩte 1 week. Wiki ĩngĩ? Oh. So, I think by next week naleta kũmĩkũna ĩngĩ retouch na ĩkoka fiti. Oh, okay. By the way, beauty by the way. Nĩ mpaka ũketha nĩ yongo yakwa ĩ. Mazee. Nĩ yani nĩ confused. Na nĩ make too crazy yani. Ona keka nĩ ndonya ũkũoni kuma oyu kwendeea. Lakini nũndũ ngũ ndĩsĩ thĩna waku wĩ mo by the way. Ona ũyĩtĩkĩlĩka na vinya mũno. Kana? Ona ũyĩtĩkĩla vinya mũno lakini ndĩsĩ kĩla ũkwĩsilya vinya kyaũ. Just say yes kama inawezekana bana. Nĩkĩ? Bado ndinakwenda nye. Nĩkĩ? Tondũ nĩw'a like you're not my type. Wĩlo nene type nene etawa. Resemblance, appearance na kila kĩndũ. Do I look like a thug? Ĩĩ, nzw'ĩĩ. From the hair, where I come from, andũ maĩkĩa nzw'ĩĩ ta yaku. Nĩkĩ? Nĩ ma kanisa ĩ, manyao. Aĩ, ti ma kanisa, lakini the hair, nĩsĩ twasasya appearance describes you. So, wapia itwasi a rough hair, that means you have a rough life. No. Yes. That is the judgment. Ũla ũketeka, ĩla wasya, don't judge a book by its own cover. So, it's no judgment ũketeka nayo. Ti yaku, by the way. By the way, nĩthaa nĩ clean heart mbaya sana. Ngai. Okay. Na so, nye nĩngũ promise, ngũ promise syĩndũ syonthe nzeo. Beginning na happiness, na kĩndũ kyonthe kĩla ũtonya enda, nĩthe nĩ responsible. As your hubby, kana? Sawa. Wona, nĩona wĩtĩkĩla 50-50. Wĩtĩkĩla wĩlea. Kana wĩlea ngoo nĩ kimya kimya wĩtĩkĩlĩte na ũthyũ. Na ũvũngũ. So ũmwe ũkaumya testimony wasye, wĩsĩ kwĩa Ngai, nĩnakwatie kĩla nendaa. Nĩtũnga mũvea. Kana? Sawa. Okay. Wĩkalaa mũsyĩ kana wĩkalaa kwaku? Nĩ kwakwa. Oh. Ngwakwa nĩ grown up kidogo, ndi kana ka mamu design ĩsu. Oh. Okay. So, nĩendee na kwĩvanga vanga design wĩthĩe nĩnapanga life ĩngĩ tofauti. You see, as in, oh, you know, nĩ bachelor design, lakini ve ũndũ nĩendee kwĩvanga wĩthĩe nĩnauma katika maisha ma bachelor, nĩ maisha ndonya kwĩtegemea vyũ fully. Na ndonya etha nĩ responsible kwĩtha na family ĩvinda yĩmwe yũkĩte. Na family yambĩĩa ũjengwa kuma base of a in a relationship, tunaongea, tunapanga life yetu baadaye. Kama ita work, is okay. Okay. But what I promise you is, ndienda kũtũmĩa by the way. Mũkwelewa? Kĩla ngwenda tamba ũjenge relationship na ndijenga trust. Wĩthĩe no ũmbĩkĩĩe mavau na ndikũĩkĩĩa, ngamanya behavior syaku naku wĩmanya behavior syakwa, nũelewa? O tũendee na maũndũ maisyosoka. Oh. By the way, ngũlye kĩndũ kĩmwe. Nwendaa clubbing, by the way? Aye. Mi sipendi mademu wenda clubbing. Na mi wenda clubbing on high clubs, not local ones. I don't do locals. Ndika locals. Ndienda local clubs, that is. Ũndũ, actually, I think my previous relationship, though, iwe nĩ mũndũ wĩ clubbing. Na ambĩĩa nĩcheza ũkĩ design. So, tita nendeewe mũno nĩ demu wakwa ithi mapari ma mũthemba. Lakini siku sile ndiũkũnyima freedom, by the way. Ndisyo kukatizia freedom yaku, lakini ũkethĩa sometimes ũkethĩa nũcheza. Ũsĩ andũ angĩ machezaa kabaya. Na ĩndĩ wĩthaga vakeka tina ĩtha katika na relationship kuliko kũnũmĩsya ngoo. Tio nĩngĩ. Na ona aku nĩsĩ ndwĩtĩkĩla nĩsĩ ũkũũmĩsya ngoo. At the end of the day, kau kava kekata. Wĩthĩa kava keka nũtaekie tene, lakini kĩla kĩvo nĩona ũilye nye kwa woni wakwa na metho makwa ma aa ma nyama. Na ngoo nĩkwenda. So, nyie nona w'a viti, nona w'a toto iso nĩ disappoint. Sawa. No nĩ promise o kĩndũ naku, nũketha no kwĩtĩkĩla, ũyĩtĩkĩla off. Seriously. Sindoka mpaka manaumia, by the way. Ndakwambia. Sasa, by the time tumalize. Ndaka feel, by the way. Nani atensi. Akwĩka. Niko kweli na serious. Yeah. Mi nikishapenda basi nimependa. Mi naweza niona tu crazy bana. Na vile unanipenda. Ndikaeka kuatia. Ila o ĩndĩ ũmbendete, ndũthi o kwenda ũngĩ ũu. No. Au iwe mekaa. O ĩndĩ ũmbonia nũmbendete, ũkathi onia angĩ nũmendete the same way. Ai, ti ũu, by the way. Ona ndwĩsĩ ũmanya. Baby, nainavye, by the way, ndikesa kũbonga na demu nũndũ kũmbũmĩsya ngoo. Nyie namwekala maisha makwa single. Lakini by the way, ndĩsĩ nĩ satani, nĩ satani kana nĩ veva mũtheu wandete kwaku, by the way. Anivutia mbaya sana, by the way. That's why ndĩsĩ ona kĩla kĩndũ kyandete kwaku, lakini no feeling isu sya wendo. Nalo. No kwĩtha no choice yaku, by the way. Kwakwa ndũnambendesya. Nĩkĩ? Tondũ nĩw'aa vibe yaku ĩ different. Yeah. Vibe. Different now. O ĩndĩ wasya ũu, nũthi ũtavya angĩ ũu. Nĩ ũvũngũ. Aĩ nĩ ũla nĩ serious, but I don't lie. Na ketha ndikengaa, ndisi ũkũkenga. Na nĩ mũndũ mũsimamo, by the way. Oh. So, nikiamua ni wewe, ni wewe. Sawa. Hata uniletee uniambie kunywa, na kama sikuwa nataka kukunywa, sitakunywa. Ala. Na nũndũ nendie nĩko ngothi yakwa. Ona ata? Be my flower, by the way. Ĩthe no ĩla yakwa, by the way. Kwakya kwa mũkoni ũketha nĩwe kyeni kyakwa ũkamũlekela. Nata? Ti vathũku. I like your smile. Thank you. Labda ũndũ mvuto ũsu ngwĩw'a, by the way. Behind, no ketha Ngai ena mũvango ũngĩ tofauti. Kana? Hopefully. Nũndũ kũkomana kwitũ no kwĩtha ndwĩvangĩte tĩkomane, nakwa ndivangĩte, but tĩkomanie. Na that's why we are here. Na nĩngwĩw'a mũyo, by the way. Na nĩna enjoy kwĩtha naku. Na actually, ona ĩtangũthi ũkomana iatũ nĩ mũyo. Ana mũndũ akomete na iatũ nĩ mũyo. Nũndũ wa kũnenga chance kya ũneena naku. Nũndũ nanĩringie ta mademu angĩ. Ese mũndũ nũringaa akakosa kĩndũ kĩseo aĩlĩte ũkwata vandũ, kana labda akakosa opportunity ya kũnengawa. So, nĩwambaa kwĩthukĩĩsya wĩkũlaw'a kyaũ vandũ va ũrũka, ũrũkĩte ũtesĩ kĩla ngũneenasya. At the end of the day, vesi ũketha ũtaĩvu kwa mamu na kwa dadi. Mo mamanthie maisha moo na mekala maisha moo. So, naku ũkenda ũmantha maisha maku, ũbuild ũnĩ waku, ũkala maisha angĩ tofauti. Kyo ningĩ. Andũ kesilya ona wona ti maisha ma nthĩ. Ti mũndũ endaa akala maisha ma masikini. Eh? Kĩla mũndũ thavaitĩte ĩkata. Aumĩlwa design, ekale kĩveti kyake maisha maseo. Ekale syana syake ĩvinda ĩmwe maisha maseo. Tiwe? Ũkaboeka? Oh, yeah. Nangalia huko. Okay. Ndanambĩa ũkũboa, tiwe? I'm sorry. Lakini ndikwatĩte ũkũboa, by the way. Actually, date nzeo. Na demu ũla nĩ nake nĩ demu mũseo, demu ũkũsmile. Ũkethĩa ona nũkũvutia design. Ti demu ũkũnjĩte sura. Ndena ngoo nthũku. Though ata aketha avithĩte white. Nĩ demu ngona yumĩtye kwenda. Na nĩwambendeesya. Na inoka Benzi, the date was actually boring to me. Na mwana ũsu ti mũthũku, lakini ndanambendeesya vyũ. And I think he's not my type. I'm hoping to meet more others. We, ũsyaĩĩsya Mũtongoi TV. Asu ko nĩ maema vyũ, na ĩndĩ weethĩa kana metĩkĩlana kũlea kwĩtĩkĩlana. Nĩwĩsĩ Kĩsũngũ twasyaa, you can agree to disagree. Na ĩndĩ asu mo nĩ mavanga ũu, ĩndĩ tũkamanenge ĩvuso yĩngĩ ya kũka nthĩnĩ wa Mbenzi. Naku ĩndĩ ũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ũkethwa yenda ĩvuso ya kũka nthĩnĩ wa Mbenzi, tũkĩa kyaku kya kwĩka, no kũtũma ĩsyĩtwa yaku, visa waku, na ĩtũtavye ngalĩko yĩva nambanĩ ĩla ĩkũka kĩoonĩ kyaku. Kwoou twĩasya bye bye na tũkwendete mũno. We nĩwĩyaminĩte kĩmistalĩ? No ũlikye mũndũ pin na yaema ũyĩkĩa PUK? Tũtũmĩe visa waku WhatsApp nambanĩ ĩĩ, 0727239406, tũũnenge mwanya wa kwĩkwatĩa Mbenzi. Kũtata ĩvia nĩ kũthia nayo, na kũũ kwiũ nokw'o metho. Atambũani nĩ elĩ, nĩ Mbenzi.